Si te ofendes, pierdes. Un podcast de Cris Couso, Gabi García y Erea Hierro. Benvidos e benvidas a un novo programa de Si te ofendes, pierdes. E hoxe estamos perdidos de carallo. De carallo, pero ben de carallo. Por? Non sei, a vida dounos hostias por todos lados. Eso es verdad. Sí. Es verdad. Pero nos queremos e nos amamos. Lo importante. E pa chegar aquí, onde estamos ahora, recibimos tamén moitas hostias. O sea, que nos curtimos de carallo. Buah, eu estou curtidísima, me río Vos yo del jamón. pensades que chegamos aquí así por obra de arte, no. Tuvemos que pringar en traballos de mierda. Xa. De mierda, e xa vos contarei unha anécdota eu de mierda tamén. Eh? Sí, na que hai mierda. O sea que hoxe imos falar de traballos de mierda. Traballos de mierda. Bueno, traballos de mierda tampouco, O sea, porque non son traballos de mierda, pero no meu caso os encargados ou os jefes ou os compañeiros facían que fora de merda. O traballo en sí, igual a outro non lle parece mal traballo. Eu tive a sorte de que nunca tuve un jefe, basicamente porque tamén era a miña familia, entonces pero nunca tuve un Tu opinión non cuenta, Gabi. un jefe tal, pero sí que, joa, dos primeiros traballos que tes as primeiras pastas, porque está ben que empecetes a ganar os vosos cartiños, que empezades a saber o que valen as cousas, É o que costa é o que ganar costa os cartos e pagar ganalas. as cousas. Perdón, estaba disociando porque tiña unha mancha de yogur aquí. Sí. Que falabades? No, É xa yogur está. ou é kéfir? É kéfir, kéfir. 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 Kéfir, un bo kéfir a tempo. Kéfir. Quita moita tontería. Sí, é verdad. Sí. De que falabades? De traballos. Ah, sí. Estamos de traballos, Serea. Sí. Pois dale al play, vamos a rajar. Perfecto. Entonces, Venga, quen empieza? cal foi Dale, o teu Cris. primeiro traballo así que diste, joder? O primeiro foi nunha hamburguesería de camareira. Bien. Pero de patines. ¡Guau! Ojalá, tío, existe eso. Me encantaría. Me encantaría. Me encantaría las hostias que me iba a meter. Ten que ser jodido, eh. Me encantaría. Pero casi, eh? Porque a proba que fixeron, eu recordo, é unha cafetería mítica de Pontevedra. Pero sin patins. O sea, a comida non é que este mala, é destas hamburgueserías moi grasientas. O sea, a calidade, Guau. a calidade tampouco é La falta de limpieza o ayuda que ao máis sabor. vende. Que cheira Pero a min o que máis me a chamou a frito. atención foi que a proba, A fritiño. o sea, eu pa traballar alí, a proba que me fixeron foi, non foi saber vender unha hamburguesa ou sabes facer a caixa ou sabes servir unha Coca-Cola. Non, foi dunha punta da terraza á outra punta da terraza, colle a bandexa, vai pa lá e volve e a ver canto tempo. Correndo. O sea, Eso lo hacían ya Emilio y Belén en Aquí no hay quien viva, para ver quién era portero. Hacían pruebas físicas. Non me acordo, non me acordo Es ese verdad. capítulo. Tú hiciste un poco eso. Pois sí, pero con unha bandeja, eh. ¿Y qué tal? En cuánto tiempo lo hiciste? Eu non me acordo, sei que o tiña que facer máis rápido. Non E con cousas na bandexa. Sí. É que Ti tiñas non que ir a, queches. tiñas que ir a toda hostia E non che quedou e nada. servir, e recoller, e correr. Era todo correndo. Vías éramos tres camareiros e fa, fu, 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 todo o rato. Pero pasaches a proba. Sí. E canto pagaban? Non sei, eu ganaba, non sei, como 10 euros ao día. 10 euros ao día está moi ben, eh? Algo así. Está moi ben, porque Genial. joder, tío. Canto duraches? 15 días. 15 días. 15 días que foron 150 euros. Efectivamente. Moi ben. Está bien. Un aplauso pa Cris. El audiovisual non es mejor tampouco. Tiven un millor. Porque despois trabaixei. De cobrar 8 euros. Sí. De pajar por traballar. Casi, casi, porque traballaba nunha marisquería e de camareira. Ah, pero Eu- que era mariscadora. O horario oficial era de 12 a 4. Vale. De luns a luns, porque aí no Claro. verán non hai días libres. De 12 da mañá a 4 da tarde. Sí, horario de comidas. De comidas. Que eran catro Solo horas. ibas aí. 400 euros ao mes. Moi bien. Ya. Claro, e dis ti, bueno, son solo 4 horas. Claro, pero aquí é donde ven o truco. 4 horas no 1980. 4 horas cotizadas. Claro, porque Cris, non sabedes, ten entre 30 30. E 70, 68. Sí. Rozando la jubilación. Sí. Claro, entonces claro, daquela, a ver, En pesetas. Daquela época, fala en a ver, fala en Falan euros en pesetas. pa que vos entendades, pero 800 euros era... Pff, o seu primeiro salario foi en pesetas. Sí. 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 Que recordos. E 400 pavos daquela. Daquela. Claro, pois eu entraba ao final Catro horiñas. ás 11:30 porque había que preparar as cousas para E saía as ás 6 da 12 empezar tarde. ben, e salía ás 6 porque despois das 4 había que limpiar as ventanas, Sí, claro. había que recoller a roupa sucia, Sí. había que facer cousas. Entonces acabas ali Entonces salía ás 6. Entonces era de Dúas 11:30 horiñas de free. a 6. De luns a luns. Está bien, está bien. Sueños. Esto, claro, esto empecé e despois aínda iba peor, porque claro, cobraba 400 euros por eso. Tiñamos unha cousa destas po bote das propinas, non? Sí. Entonces, eu chegaba alí, rapaza de 16 anos, Con toda la vida por con delante. ganas de vivir, e de encherse de cartos. Sin patins. E simpatía, No, moita sí, no. simpatía. Sin patíns. Sin patins, pero con moita simpatía. E con sonrisos. Exacto entonces eu miraba os vellos todos, era Cos ollos muy vidriosos. buenos días, ¿qué tal? Entonces yo me iba aprendiendo los nombres de los señores. ¿Y cuál era estos jefes que dice? Seguimos. Odio esos jefes. Que seguimos? Los jefes que acaban la jornada. Bueno, y seguimos. No, señor, seguirás tú. Mi jornada laboral ya terminó. Seguimos, sigue tú si quieres. Pero yo no sigo, sigo un euro más. Seguimos. Seguimos, en plan, equipo. No, yo escuché mucho más lo de esto es como una familia, hay que arrimar el Claro. Sí, sí. Que es en plan, no, no. ¿Cuántas herederas de Amancio Ortega hay? El hombro lo estoy arrimando yo, tú estás cogiendo el dinero, hijo de puta. Sí. ¿Sabes? Entonces seguías. Entonces, claro, exacto, seguíamos. Entonces eu, ben, toda, propinas, eu cos vellos, chea de propinas, eu collía as propinas po bote, propinas Pero pa po bote. dividir. E a final da semana dividíamos. Os camareiros éramos dous. O fillo do jefe máis eu. Y el reparto no era equitativo. No. De repente, o fillo do jefe tiña, eu tiña 16, o fillo do jefe xa tiña 20 ou así. Hostia. De repente, 20 anos. Veterano, Sí. tope. Xa era un tipo Veterano. 20 anos nos 70. Non Xa tiña catro Xa tiñas Claro, netos. claro. Estabas con netos. Ti xa estabas embarazada, non? Casi. Do seu cuarto fillo. A primeira semana, cando acaba, e vou coller as propinas, eu facendo cuentas na miña cabeza, dixen, xa me dá pa pagar o autobús. Claro, porque eu tiña que ir en autobús. Había ir en A ver, é que- ou Que tiña 16 anos, meu, non... Claro, daquela, Claro. o Castromil. Que... Entonces, claro, de repente chego alá, O Celta. miro o bote e dixo, Onde vai? E los dineros? os cartos. E ven o fillo do jefe. Ah, es que tuve que comprar tabaco. Ya, Bueno, é mellor, claro, con 20 anos, xa claro. habería 10 anos fumando. E yo en plan, Sí, sí. pero ese Claro. dinero es mío, cabrón. Entonces, que fixen? Levaste hostias. No. Joder! No, daquela, si fora hoxe, bueno, metía unha Catro tunda puñaladas. Pero daquela optaba Quitan moita tontería. eh. daquela optaba pola paz, pero Oh, pacífica, Cris. era pacífica, Con 16 anos eres pacífica. pero de Monteporreiro. Entonces, claro, eu Uns dixen, porreiros. Vale, De arriba ou de baixo. É o fillo do jefe. Non podo facer nada, porque Respetec. é o fillo do jefe. Entonces, De Casa que vou Tarradellas. facer? As propinas son as propinas, son miñas. A min estánme explotando e pagando unha merda, pero esto estouno ganando ca miña cara. Entonces eu viña o señor pola mañán, Cristinita, ponme lo de siempre. Y entonces cuando venía yo le ponía lo de siempre y venía el señor, me daba los 10 euros que me daba de propina, 10 euros, y yo hacía Pas tetas. a la teta. Claro. Salía con el sujetador, que Sí, yo sí, sí. llegaba allí teniendo O sea, una eres un 90 y salía con una 100. Rollo stripper, pero... Iba moviendo y, Ana ilusión. claro, y con los billetes era fácil, pero con las monedas, claro, era clink, Hostia, clink, clink, chaval. Os pezóns oxidados. Sí, me daba igual. Yo llegaba a casa y era No, pero como cobraban pesetas la de 25 Claro, es pesetas, verdad. el pezón le iban las 25 pesetas. Claro, es verdad. Claro. Es que- Claro. Hijos de... Claro. No, pezoncillo. pa que veades. Tes cambio. La gente se lo ponía en Sí. San Pancracio y se ponía en el pezón. Rollo. Pa que vexades como eran as cousas Iba antes. como unha serpiente de cascabel. Clink, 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 tal cual. Con las 25 pesetas. Mira como eran aqueles tempos. Aqueles tempos nos que vivía eu. Nos 70. Sí, Sí. nos 70. Eu Cando había viviendas asequibles. Eu fun a traballar. Sí, é verdade, eh. Que con 10 millóns de pesetas comprabas unha che de casas. Sí. Que Mírate ti ahora. Me mira eu agora que non teño pa comprar unha merda. Como que non? O sea, no. Se alguén vende unha casa barata, por favor, gracias. Anuncio. Eu tiven un traballo, xa iredes descubrindo que tiven moitos traballos. Traballei nunha fábrica de congelados. Destas que fan cousas congeladas. Congeladas. Claro, Sí. Sí. Como su propio nombre claro, indica. Porque Jamás lo vi venir. Cando estás, o sea, cando traballas en algo de congelados, sólense congelar cousas. Claro. Sí. Pois eso, yo teñía que ir. Derretilas quedaría un pouco. Quedaría feo. Mi Botarían ter o primeiro día, claro. Mi Se vas turno con mechero. empezaba a las 6 de la mañana. Yo Boa tenía hora, que entrar boa. a las 5:45 para cambiarnos y todas esas mierdas. De 6 a 2. Efectivamente. Bo Entonces, horario. claro, eso, a fábrica estaba como a 700 metros máis ou menos, 800, da miña casa. Bueno, vas a Entonces, un paseo. Claro, eu era de, eu non quero estudiar, eu quero traballar. Oh, eras desas. Era malota de. Claro. Hostia. Era E miña nai non era de. Tiñas calentadores? Tiña carbotas Ya e todo. está. No, tiña. Llevaba la Sart. Bof. No, porque Bof. Que llevaba la Sart. porque non tiña cartos, éramos pobres. Y el pantalón Como que no? campana se le mojaba Traba- yendo Eso sí, pero los pantalones Iba campanas a de la trabajar feria a pero la conservera. Sart Non tiñas a SAR? No, porque non tiña dinero. Cobrando o que cobrabas non tiñas a SAR. A 0,50 la hora y no te podías pagar una Sart. Tía, Qué zapatazo. onde os gastabas? En droga. Sí. No. En tabaco empecé pronto, eh, porque claro, es que esa vida. Claro, sí. Claro, sí. Botouse ao tabaco, á Claro. bebida. Botouse a. Empecé e E aos dixen, congelados. si este gastas propinas en tabaco, eu tamén. Congelados de. De peixe. Entonces, eu entubaba calamares. Bien. Calamares. Calamares. Chivas. Entonces, No, chivas non. eu tiña que estar alí. Chivas. Luras. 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 Eu tiña que estar alí ás 5:45, vale? Pa eso tiña que salir da Como miña TDAH, casa. este sí. voy a Tiña que sair da miña casa ás 5:10 ou así, levaba un pouco máis de media hora. Porque Sesenta e tantos metros media hora. Ya está el Strava. ás 5 da mañán ti vas andando Ya está. sin ganas de vivir. Crossfitero O ese. sea, ti vas andando así. No, Cos pero calentadores. Gaby diría full de pollo y arroz. Y llega en un vira-vira, no. Claro. La gente sí. O sea, normal, eu agora dirme E se tiña 700 catro metros congelados. son 10 minutos, pero eu ás 5:15 da mañán Bueno, era en así plan. tampouco te que nos quentemos, pero Eu iba así. Suplicando que alguén me matara. cun pitillo. No, pero bueno. No, casi. non botabas unha pitillada. No, pola mañán nunca Y en me los 70 iría Daquela escuchando aínda hombres G. Daquela aínda non yendo a fumaba ou non, trabajar. bueno, non me acordo. Discman. Te pita escutar los chunguitos. En un Walkman. No, Nun Wallman. Un pero Walkman. Walkman sí que tiven. Claro, Yo irías soy el vaquillo, valiente bandolero. Sí, é que amigo, Eres que moi nací nova. no 91. Eres moi nova. Por lo que sea. Eres moi nova. Entonces sí, Y entonces, entonces a ver, congelados. Que claro, que miña nai dixo: "Polo carallo che vou levar eu ás 5 da mañá a ningún sitio." Eso, unha nai, hostia. O sea, eu lévoche ao colegio. Dios, Si non ganas queres de reventar a taza. Si non, a min agora, claro, a min agora pégame risa cos rapaces agora. Sí. A min miña nai dixo, si queres traballar. Non bota un peido sin que a nai este Sí. despache. Si queres traballar, vai traballar. Sí. 16 anos. 5 da mañá, E aí va Heidi. e aí vai eu Aí vai polo Cris medio do a monte, traballar. Cris como Heidi. polo medio do pola monte paradera. Porreiro, andando sola. Despois, cando salía ás 2 da tarde xa non había problema, pero ás 5 da mañá, aquelo era noite. Inverno. Claro, calquer cousa que se Estabas congelada, Pero os había congelados. cero medo a que me pasara algo por parte de miña nai. Era Ibas como, que che vai pasar aquí? Ibas Que che co vai peito pasar? hinchado, así que Claro. Bien. E cheo de monedas. Que tempos, eh? Que tempos. No, alí na fábrica non me daban propinas. Déronme hostias. Queres contar algunha anécdota dos congelados? Cuenta, Cris. Cuenta. Non, non vades Conta, comer, Cris. non vades comer máis. O sea, Conta, Cris. eu recordo a primeira vez que me caiu un calamar. Unha xiba? Porque había como uns palés así enormes e había que meter os calamares así, ta, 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 ta. Que en plan ta, pincho ta, moruno. Pero donde? En plan Como? preservativo. Pero donde? En la fábrica. Pero nun No, tubo. no lo visualizo. Como nun tubo. No, tampouco. Sí, había como uns tubos así salindo pa fora dunha parede. Eu tiña que Ibas metiendo- entubar o calamar. Entón eu collía calamar, calamar, así todo nunha parede. E onde se iban? Eso era parte do outro da cadena. Ti solo metías calamares eu en tubos. metía calamares. E despois a veces tocábame levar palés de cousas. Bien. Me daban De levaba cousas que non eran calamares. dunha nave a outra, eu que sei, nin preguntaba esas Ibas horas. co torito. Sí, no, arrastrando Outras palés. outras palés. Buah, é que eu te Empuxando. un torito, eh. Sí. Oh! Ai, torito. O brazo todo tatuado, Sí. pitillo aquí. Sí. ¡Moncho! Sí. Así. Tía, E que así. hacías con los calamares? Pois a primeira vez que me caí un, recordo que me caiu, mirei po chan, eu levaba as botas esas de agua, as botas de goma, as catiuscas de toda a vida. E claro, mirei, vin o chan, había un charco, pero me chega os tobillos o charco. Negro. O sea, agua con merda. Porque eso íbamos pa fora, volvíamos pa dentro, o sea, agua con merda. Caía o calamar, nadou alí na agua con merda. Que é su hábitat. Entonces, claro, eu mirei e dixen, ah, pois un Un calamar choco. que se perdeu. Un choco. Calamar negro, Sí. choco. En su tinta. Tinta de merda. Eu pensei, perdeuse, Que se xa ponga está, non paella. pasa nada, contarán con eso. E miro po lado e faime a compañeira. A ducha. Meto cuchillo, Dice- saco tripas. Meto cuchillo, saco tripas. Así foi, colles sacudes e tubo. Los Simpson ya predijeron eso. Sí, estase Ese día perdendo cheguei á referencias, miña sí, casa e sí. dixen non como máis calamares congelados. Eu teño que dicir que os comerei igual. No, a ver, xa me pasou a tontería dalí a un par de anos de mujer, dame igual. Cousas piores temos comido por aí, sabes o que che digo? Sí. Pero nese momento deume moito asco O sea, que ver aquel calamar cheo de merda, pero literalmente cheo de merda, e facer así e dicir, alguén vai comer esto? Pasaríanlle un mangueirazo despois alá. No, hombre. No, o que pasa é que eles din, díxenme, esto despois al congelarlo se le quitan todas as cosas. Pero Cris, entonces tuviste Pero, máis trabajos que la Barbie. Fuiste camarera sin patines, Sin patines. conserveira, Conserveira. Trabajé en unha tintorería planchando. tintorera. Tes que planchar, E Dios. mucho máis. Planchando 9 horas y media al día. O sea, me disloqué el hombro. Planchadora. De estar así tantas horas y de repente salir de allí y hacer esto E botalo fora. y se me salió. De estar E que tal haciendo planchas esto. na túa casa? No plancho. Claro. Le cogí Claro. tal asco, me compré una de estas que son de pie que echan vapor. É como fas, como fas? Maravilla. Como fas? Así, eso é o que quero escoitar eu. Eso es maravilla. E non planchaste E non plancho nada máis. Planchaba hasta as brajas, meu, da xente. Amado. Era horrible. As Dixo, pero que brajas, necesidade hai de planchar Mi abuela esto? sí. Dixo os calzoncillos, bueno. Mi abuela plancha bragas, plancha calcetines, plancha servilletas de... E ti sabes o que é planchar unha sábana vaxeira? Buah, que ten agujas tío, está por que ser todos lados. jodido, eh. E veña plancha pa aquí, Buah. estira, e veña plancha pa aquí, estira, e veña plancha pa aquí. Entonces, É unha merda. E que máis? Tintorería, E limpiei casas, e coidei rapaces, Cuidaches rapaces. Traballaches nunha tenda de roupa, de dependiente nunha tenda de roupa, no mercado. no mercadillo, no mercado de Pontevedra vendendo Dáste repolos, conta verduleira. que o 90%, pois despois cantante na orquesta, E ahora, Sí. claro. e tal, o 90% foron cara ao público. E por eso odio a la gente. É que este é un consello que vos vou dar agora aquí. Todo el mundo debería trabajar cara al público alguna vez. Todo o mundo debería de traballar cara ao público nalgún momento da súa vida. Así que, pais e nais de ahora, poñedos aos vosos fillos A traballar, a hostia. traballar un ano enteiro cara ao Sí, público. un año en el McDonald's Cúrtete. o en algo así. Eso cúrtete. Después tratas a los demás con mucho más respeto. Aquí ven aquí a peña, oh, tengo que volver a Emilia. Emilia nin hostias. No, no, traballar- Hai que traballar cara ao público. Claro, despois chegas e dis o camarero púxome o café fatal. Xa non vas a dicir eso máis. E moita xente aprendería o que é respeto. Sí. Ou non. Bueno, a ver, Sí. o que é parvo é parvo. Sí, hai que parvo, Sí. vai ser parvo pero hai moita xente Pero hai moita xente que que sabería non empatiza. Non é capaz de empatizar Cero. porque non se viu nesa Xusto. situación. E o mellor si se ve nesa situación de dicir hostia, teño un día de merda, teño que aguantar a toda esta xente e poñer unha sonrisa, porque claro, págame por eso. Esta xente non ten culpa de que eu teña un día de merda. Teño que servirlle o café cunha sonrisa e un buenos días. Javi Nieves. Que horror. O sea, no, Javi Nieves, que horror. Como? Non entendí. A toda la gente. Non sei por que me veo de Buenos días, Javi Nieves. Que era Buenos días, Javi Un programa de cadena cien. Vale, pois eso. Ah, es que me acabo de quedar Non non sei, entiendo porque- nada, o sea, estoy como Non sei, teño aquí no con la cerebro vaca algo así que me activou. Eh, bajaloura esa. Que bien, Cris. Vale. E eu non se lo sabe. eh. No, pois algo que é os vixentes do camiño. E ti, Gabi? Pois eu o meu traballo, o meu primeiro traballo foi boi, ser boi. Ah, genial. Está de broma. Buah, molaba, eh. Sería De increíble. vellas. De vellas. Ten a súa lógica. Que tiña a taza? Que? Que tiña a taza? Nada, nada. Despois de fora de cámaras, digo chu. É algo de... Tiña algo pa que vomites, como sempre. Ten sibo. Sí, probablemente. Vale, pois o meu primeiro traballo foi ser DJ nunha discoteca. Pero non era unha discoteca normal, Era discoteca. Vale. De. Bodas, bautizos e comuniones, Ah, claro. cenas de empresa Lo mejor. e señores que podían estar na luna. O sea, había xente Lo que igual o sábado siguiente non aparecía. Público top. Iban Ah, morrendo. bien. Claro. Claro. Pero moi guais. Pero eso es bueno porque se renueva. Foi moi boa experiencia, moi Se renova el ganado. Foi moi boa experiencia. Doume unhas habilidades sociales para tratar con borrachos Sí, moi guais. Sí, aprendes, Que logo te sirven para la vida. Sí. Sí, por desgracia. E socializar, perderlle tamén o medo a esto, así, sabes, A falar ca xente. A falar ca xente e tal. Curteume tamén de carallo. Sí, oh. Unha das anécdotas de mierda que teñen nesta discoteca é que en cenas de empresa, bueno, en cenas de empresa é o peor, Sí, claro. o peor, porque señores de X anos solo salen ese día de festa. Claro. Entonces, E o pior como é que olvídanse de que está o xefe Se va, diante. sí, no, é que olvídanse de todo. En plan, incluso da muller. Vanse despedir mañán, Manolo. Pa Sí. sorpresa de nadie. Claro, entonces volves a xente ese día volves loca. Sí. E son días no que o 90% hai hostias. Sempre acaba a hostias. Bueno, non le O pedimos jefe, nada máis a la o vida. jefe cos empleados, un empleado dunha empresa con outro, é que O se desmadra. encargado, sí. Que se desmadra. Me encanta eso. Pois hubo unha cena de empresa, a discoteca estaba pero eses días está, solo ves cabezas. Eu desde a cabina solo vexo cabezas. Hai un aforo que sí, 200 personas pode Que ser. gajo tes o brazo, meu. Así. Cabezas. Hostia puta. É que Llega son, Castro Agudín, joder. son de Me chimpancé. cago en Dios. Sí. Cuidado, meu. O sea, que son de Claro, chimpancé. fai así, está Claro. o mismo que de. Pau Así, Gasol le así, llamaban, me cago así. en Dios. É menudo mostrario de Mira que man teño. Uns callos de levantar pesas. Virgen. Claro, porque tú tienes la mano como la mía, pequeñita. Sí, los tenemos iguales, Cris. Guau. Viste? Bueno, sí. Sí, Bueno. Sí, onde estamos. Non para de mallar nela. Esto es material para cuando necesitemos la paga que nos va a dar. É verdad, sí. A ver, vaime denunciar. Vai coller os clips todos e vai chegar á policía. Mira, Me ha pegado. 2.000 euros me te voy a reclamar. Los mismos que le debo a Hacienda, sigue. Hola, la renta. Entonces, eso, todo cabezas. Sí. Estaba, quero que recalcar esto, porque estaba ao meu lado o meu amigo Manolo. O meu amigo Manolo, Manolo... o noso sin vesícula. Un saludo a Manolo. Manolo sin vesícula. Sin vesícula. Non sei de qué. Sí, hombre, Porque ahora non amigo ten Gabi, vesícula, joder. pero daquela tiña vesícula. Vale. Vale. Quedo sin ella. E quero recalcar tamén que mide un 91. Esto é para contextualizar Non ten a situación, vesícula, vale. pero ten altura, E a vamos. cabina está alta. Pero Vale. non tanto como Manolo sin vesícula. Sí, no. Ah, Sí, está alta. Entonces, aí o mellor Manolo sería estar a 3 metros e medio, Así. claro. E eu, estamos moi altos, nós temos a xente Vale. Abaixo, abaixo. Claro, claro. Entón está. E de repente formouse un círculo ao fondo. En plan gallinero. Claro, rollo Red Bull batalla de gallos, sabes? Sí. E dixen eu, bo, están sendo de Hostias. paus. Pero non vía. E tú te que era un limbo agora. No, ojalá. Los viejos. E Gabi en plan. Bueno, Gabi, no, a que no. hai que separar? Nas Gabi de empresa, remangando. o rango vai entre os 20 e os 70. Sí, como Claro. min. Claro, como a túa edad, vamos. Exacto. Entonces empiezas un círculo, claro, dixo, "Buah, tío, ai, hostia, tal, eu estaba así, tal." Uf. Pero non había ese, Sí, había como era hostias Así. ordenadas. E de repente a xente empeza a marchar. Eu non estaba entendendo. Empezou como a desplazarse cara a barra, cara a barra, cara a barra. Entón, miña prima, a encargada da discoteca, ven correndo, vexo que, porque a cabina tiña unha porta, ábreme a porta e dime: "Gabi, quen cagou na pista?" Entonces nós quedamos. Que? Claro, eu... A ver, oscuro, tal, non sei que, pero cando se empezou xa a desplazar casi todo Dios, había tres zurullos na pista, Non puede ser verdad. pero colocados. Pero non puede ser verdad. Entonces eu quedei. Como colocados? En Estaban tal ca cadera? O sea, No, tres chourizos, así. Separados. Pero xa un O los estaba tres pisado. juntos. Un estaba pisado xa. No. Había, sabes, o típico de pisar. Eso tuvo que ser unha muller. Claro, a ver. Por qué? Teorías. Porque un home ten que baixar os pantalóns, unha muller si leva falda, Claro. Esa teoría, dixen eu, joder, a ver, vamos a ver, vámonos poñer en situación. Todo Non me petao, non preguntes porque eu sei. todo petao. Cagaches no medio da pista. No, no medio de pista non. Pero podería. Poderías, claro, a ver, con vestido é moito máis fácil que con pantalón. O sea, Seas muller ou home. En conciertos penseino, dixen. Claro, porque dis ti? Ter que chegar ao baño, bueno, cago aquí. Entonces, claro, nós a día de hoxe, Non naquel sabedes? momento non supemos quen foi. Ou se incluso trouxeron a merda do baño. Cousa que me parece un pouco rara. O sea, Pero tamén cagou parece e raro levouno. que ti estés aquí, estemos así, bailando. E de repente haga- Hai alguén aí agachado cajando, o sea, ti velo. Aprovechas el perreo y ya lo dejas. Ah. Y vuelves a subir. ¿Sabes lo de estos Pa bailes abajo, que dicen pa abajo, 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 abajo? Y ahí E dices tú, pois ahora sí, Y pa ahora sí, arriba. ahora subo. Pero claro, Y subo más non se limpiou Non se, o culo, eso, porque outra. non había papel. Non se limpou. Me gustaría eso. Ai, no. Pa facerlle o sin respeto. ¿O qué? O sin respeto. ¿Qué es eso? El delicioso. O sin respeto. ¿Por qué le llaman sin respeto? No sé, yo non lo había escuchado nunca. El más 18. Pero sin respeto. Estoy perdida outra vez. Non. Entonces, veu unha das chicas da limpeza a limpiar aquelo. Claro. Quedou a pista totalmente vacía. Claro, porque a xente toda é que encima acumulada. tiña que cheirar. Claro, non apreciaba o cheiro. Pero O sea, pero sí que ves a miña prima polo medio da pista con ambientador. Pero soubose quen era. No, no, en serio. Nunca. Eu a día de hoxe non sei quen foi, Estaría genial. Nunca, tío. Nadie supo. O sea, o que o fixo, fixo moi ben. Una caca sigilosa. Porque sempre tes, o sea, sempre que alguén se Sí, foi caga perfecto. encima, eu sei no por. Buah, estuvo que ser un O sea, perfect. Aparte eran uns bons zurullos, eh? Claro, o sea, Perfecto. sempre hai alguén ao lado que o sabe ou alguén que polo chiste lle contas. Hostia, cagueime encima. Claro. Non sei. Perfecto, eh? Pero Perfecto en ejecución. E tiñen que estar moi mal tamén. Non sei desto de que... A ver, pero No, si estás moi mal, non sale perfecto. Claro. Claro. Eso mancha. Yo en caca, Buah, en tía, caca soy aquí experta. Pois esa foi unha das anécdotas, buah, así un pouco tal. Bueno, que me pagaron. Había certos señores que consumían certas cousas, vale? Certa compañía contrataba. Sí. E chegaban alí coa súa compañía. Sí. Entonces, esa compañía veume un día unha noite na cabina e díxome se lle poñía unha bachata. E dixo eu, Sí, joder, non hai problema, a ver, é pouca xente, non teño problema. Aparte eu botaba, non me iba de cumbia, merengue, paso doble, era o meu público, o sea, sabes, o sea, unha bachata non distorsiona sí, nada. Encaja. Pero díxome, douche 5 euros. Eh? Claro. Por poñer a canción? Claro, eu 16 anos, 17, eu, sí, home, eu póñoche. Pero toma, toma. Eu, a xa me viña cos 5 euros. Colleu os 5 euros. Eu, propina. E pois unha de Romeo Santos, unha destas tal. Ao cabo de 15 minutos, volvo outra vez con outros 5 euros. E díxome, me pones outra bachata? Eu, sí. Y si quieres te pongo otros 50. Claro, o sea... Te pongo la bachata si quieres. Chollo virado. A 5 euros la bachata. Nada, solo foi dúas veces. Claro, son E xa 10 está. euros. Sí? Será que o señor... O sea, eu a explicación. Sí. A explicación que lle topo a eso é... Claro, que veu ela. O vello que estaba disfrutando da compañía desa rapaza quería bailar unha bachata pejadiña e díxolle... La bailo sí. Dille ao rapaz que che poña aí unha bachata, dalle algo. E daríalle os cartos e ela dixo, pois vale. Que podía haber quedado con eles tamén. Xa, tamén es hora. Eu iba alí, pedía chai bachata e quedaba cos cartos nas tetas. Dunha vez déronme 20 euros, un señor, pois agradeceume o traballo e Ah, díxome, de propina, "Toma, moi ben. 20 euros". E aparte deumos como Como abuelo. Sí, rollo, sabes? Rollo dealer. Te paso droga, sabes? E dixen, hostia, parece miña abuela. Túa nai. Sí, e, pero aparte rollo, E date a mano de campeón. E claro, fixen, toma, toma. E nesto notei o papel, Eu, hostia, E tú, que piel tan dura 50, tes. 50, que sea e 50, mierda, 20. 20 eurillos que a min, 20 eurillos Visto pois que lo quieres ver, pero dices tú, queda feo, queda feo. Porque te acordas naqueles tempos o que eran 20 euros? Non? Bum, Son 20 euros 70, era. Ah. 20 euros son 70. E despois, é verdad, esta anécdota, vamos a crear un salseo. É verdad que nunca nos mollamos, vamos a mollarnos. Molla, molla. Certa celebridade veu alí. Ya se nos vai a contar. Yo Certa celebridade veu, asisteu á discoteca. Ah, creo que sí, ya sé lo que vas a contar. Sí. A ver. E veu Una celebridad. celebridade, Celebridad, celebridad, No, celebridade. Sí. Sabedes o 90% de Galicia sabe quen Sí. Rollo Paula Vázquez. é. Entonces veu esa celebridade Jesús a pedirme unha canción. Que sí. E díxenlle eu, sin problema, sin problema. Había pouca xente, e eu, sin problema, pídeme unha canción. Canción, felices, cos seus amigos e tal. Acumulouse máis xente e a media hora volveu a La pedirme celebridade. outra canción, esa mesma celebridade. Uh -huh. Entonces, esa celebridade, Esa celebridad. eu non lle puden poñer esa canción ou díxenlle espera un pouco. Celebridad. Que suelo dicir, espera un pouco, porque aparte, Y por rollo, estaba eu, rollo, full merengón, e pedírame algo rollo, uf, que sei, ponte Bon Jovi, o sea, por poñervos algo que non Sí, non pegaba nese momento. con Noches de Fantasía. Íbamos mal. Atención. Ti sabes quen son eu? Ai, esa frase. Non decir eso. Non dicir eso, dijo porque la celebridad. Y esa celebridad ahora se acordará de ese momento. Non o sei, non o sei. No, porque seguramente Non sei. díxolle, ti sabes quen son eu a moita Efectivamente, xente. sabes o que dixen eu? Non, non sei Non, non quen teño eres. pajolera idea. Porque esa xente suele lle fastidiar bastante Que non sepas quen é. ese ego. Vale. Esa anécdota, quero que quedes aí. Esa vai quedar aí de clip. Erea, tes que dicir algún traballo rápido antes de que nos temos No, que ir. non hai nada, non hai tiempo. Fai un resumen de algo gracioso. Deso de cando estuveches coidando nenos ou No. no, cal era o Ah, outro? dando clases de pilates Dando sin saber clases de pilates, é verdad que Erea dou No dá clases de tiempo. pilates. Sí, di clases de pilates, pagaba cuatro, me cobraban, no, cobraba, por favor, Sí. cobraba 400 euros. Me cobra. 400 euros. Toma. En mi tiempo era una mierda, Que pero era? el tuyo era buenísimo. O salario de 400 Daba euros. clases de zumba, daba clases de body y todo, con cero formación deportiva. Eso es importante. Cerraba a las 11 de la noche, abría a las 7 de la mañana, no teníamos ni para limpiar las máquinas en un gimnasio de bajo coste, cotizando la mitad de horas. Qué bien todo, eh. Y luego fue otro trabajo con una explotadora que llamábamos Paquita Salas, mala como el puto veneno, esa hija de la gran puta. Mi madre, mi Que madre. tenía una empresa que era, que no sé cómo mantenía tanta gente trabajando, pero me hizo hacer una carta explicando los motivos de por qué no me tenía que ir de esa empresa, como si fueran las copias del colegio. Y ahí siguen trabajando, Paquita Salas y, en fin, todo. Porque hai xente que non sabe salir da súa zona de confort. Sí, é Que verdad. prefieren estar así como tal e pois culpabilizan ao resto de estar así. Da igual, luego me metí Tío, en el marcha da audiovisual empresa, y marcha todo da mal. puta Fin. empresa. Gracias, adiós, despedido. Venga, ya es hora. Es que vamos pasadísimos y luego hai que editar el vídeo. Venga, gracias, No pasa adiós, nada. suscribirse, like, Ei. comentad, chao. Traballade. Traballade sempre. E respetade Que hai o que que está pagar. traballando. Hai que pagar a E respetei. Por favor. E non outro inciso. Que nos vamos de tiempo. Da Que hora igual, é? si hai uno que dura 40 minutos y 40 es minutos. graciosísimo. Deixádeme. Unha persona demostra esa clase de persona que é cando lle falta un respeto a un camarero. É Pa verdad. Pa min é Pa min esa. tamén. Estoy de acuerdo. Pa min tamén. 100%. Está E con esto, dadelle a like, Ah. comentade Comentádenos, esas eh. movidas E adiós. e poñédenos tamén que clase de os vosos primeiros curros Si tedes algún curro así sí, simpático. Tal, sempre nos mola ver as vosas historietas, vale? E adiós. Ahora sí. Davos un bequiño e de Chao. a sombra. Chao. Adiós.